Kolose a tumpi 1. Kolose khua ih a ummi Pathian minung Khrih thawn nan pehzom awknak ruangah rinsantlak a simi Khristian unau pawl nan hnenah, Pathian lungkimnak in Khrih Jesuh ih tirhthlah a simi keimah Paul le Khrih sungah kan unau a simi Timote in ca kan lo kuat. Pathian kan Pa in thluasuahnak le daihnak lo pe hram seh. Lungawinak thlacam. Nan hrangih thla ka cam tik poh ah kan Bawipa Jesuh Khrih ih Pa le kan Pathian hnenah lungawinak thu ka sim ringring. Ziangahtile Khrih Jesuh nan zumnak le Pathian minung pawl hmuahhmuah hnenah duhdawtnak nan nei kha ka rak thei ruangah a si. A dikmi Thuthang ṭha nan hnen ih a rak thleng pekah ziang bangtukin ruahsannak a lo pek ti cu nanmah in nan thei. Curuangah rintlak le duhdawtnak cu vancung ah nan hrangah himte in a lo retsakmi nan ruahsannak parah hram an bun a si. Pathian zaangfahnak nan rak thei ih hmaisabik ni ihsin thokin atu tiang a si bangtukin Thuthang ṭha in thluasuahnak cu nan hnenah a thlengpi ih leilung khuazakip ah a karhzaiter a si. Pathian zaangfahnak cu Epafras hnen ihsin nan theihmi a si. Amah cu ka duhdawtmi ka hnaṭuanpi, ka ai ah rinsantlak zetin Khrih riantu khal a si. Amah in Thlarau ih a lo pekmi duhdawtnak nan neihmi thu tla in sim. Hi bangtukin nan thuhla ka thei vete in nan hrangah thla ka cam ringring. Pathian in amah ih duhnak theih theinak le Thlarau ih pekmi fimnak le theihthiamnak in lo khatter dingah Pathian ka dil a si. Cuticun Bawipa ih duhnak vekin nan nung thei ding ih amah lungtong zawng kha nan tuah ringring thei ding. Cule nan nunnak in rah ṭha a phunphun a rah ding ih Pathian nan theihnak ahcun nan ṭhang vivo ding. Ziang hmuahhmuah kha thinsaunak thawn nan tuar theinak dingah Pathian sunlawinak ihsin a rak suakmi a thazaang in lo cakter hram seh. Tleunak ram sungah Pathian in a mi thianghlim pawl hrangih a retmi kha a cotu si ve dingin a lo sersiamtu Pa Pathian cu lungawi in thangṭhat uh. Amah in kannih in uktu thimnak huham sung ihsin in run suak ih a fahniang uknak sungah in lutpi zo. A Fapa thawngin sual ngaidamnak kan ngah ih miluat kan si zo. Minung a sinak le a hnaṭuan. Khrih cu hmuh thei lomi Pathian ih hmuihmel langnak a si. Amah cu Fapa tir a si ih siammi thil hmuahhmuah hnakin a cungnung a si. Ziangahtile Pathian in Khrih sung ihsin ziangzongza vancung le leilung tlunah siseh, hmuh theimi le hmuh thei lomi siseh, thlarau lam cahnak huham neitu le bawi le uktu pawl le thuneitu pawl siseh a tuah. Pathian in van le leitlun ziang hmuahhmuah Khrih sungin a tuah ih Khrih hrangah fingkhawi ṭheh dingin a tuah a si. Khrih cu ziang hmuahhmuah hlanah a rak um zo ih amah thawn an pehzom awknak thawngin ziangzongza cu umnak hmun an nei cio. Kawhhran cu Khrih ruangpum a si ih Khrih cu a lu a si. A pumsa ruangpi nunnak hram cu amah Khrih a si. Amah cu Fapa tir a si ih ziang hmuahhmuah lakah cungnung bik a si ringringnak dingah thihnak ihsin thawhter sal a si zo. Fapa in amah ih sungah Pathian sinak famkim ih a neihnak cu amah Pathian in lairelnak in a si. Cuticun a Fapa sung ihsin lei le van pumpuluk cu Pathian in a hnenah khirhter sal a duh. Pathian in a Fapa thinglamtah par ih a thihnak ruangin lei le van ih ummi thil hmuahhmuah thawn remnak a tuah ih cutiin a hnenah a hruaikir sal a si. Hlan ahcun thil ṭha lo nan tuah ruangah le nan ruat ruangah Pathian thawn nan rak hlah awk ih a ral nan rak si. Sikhalsehla atu ahcun a Fapa taksa ruangpum rori in thihnak a tuarnak ruangah Pathian in a ruangpi ah a lo tuah zo. Cuti ih remnak a tuahnak cu mithianghlim, mawhnak nei lo le soiselnak um loin a hmaika ih thlengter a lo duh ruangah a si. Cuti a si ruangah nan hramthoknak a hngetmi parah khan fek zetin zumhnak thawn ding ringring uh. Thuthang ṭha nan theihnak ihsin nan co ngahmi ruahsannak thawn zohman in lo ṭhen hlah hai seh. Hi Thuthang ṭha hrangah keimah Paul hi hnaṭuantu ka si ih leilung tlun khuazakip mi hmuahhmuah hnen ih simmi Thuthang ṭha a si. Kawhhran hrang Paul hnaṭuannak. Nan hrangah harsatnak ka tuarmi pawl ruangah hin lungawinak ka nei, ziangahtile ka taksa ih ka tonmi tuarnak ruangah Khrih in a ruangpum a simi kawhhran ai ah tuarnak a tonmi kha ka kimter ve a si. Kei cu Pathian in kawhhran hnaṭuantu ah i tuah zo. Hi hnaṭuan i pekmi cu nanmah ih ṭhathnemnak dingah a si. Cumi cu Pathian Thuthang ṭha famkim zetin phuang kha a si ih, cuih Thuthang ṭha cu san tampi sung zo miphun hnen hmanah phuang loin thupmi a rak si ih, atu lawngah a minung hnenah phuangmi Thuthang ṭha a si. Pathian tumtahmi cu mi hmuahhmuah hrangah a rak ruat ciami a sunlawi le mangbangza a simi thuthup cu atu ah a minung pawl hnenih langter ding kha a si. Cule cuih thuthup cu nan sung ih a ummi Khrih hi a ti duhmi a si ruangah Pathian sunlawinak kha nan ṭawm ve ding tinak a si. Curuangah zozo hnen khalah Khrih cu kan phuang a si. Mikip hnenah fimnak kan neihmi hmuahhmuah hmangin ralringnak thu kan sim ih kan zirh. Cuti kan tuahnak cu zozo khal Khrih thawn an pehzom awknak sungin Khristian pitling si in Pathian hmai ih thlenpi kan duh ruangah a si. Himi ṭuansuak dingah amah Khrih in in pekmi kan sungih nasa zetin hna a ṭuantu cahnak hmangin kan ṭuan ciamco a si. Kolose a tumpi 1.